Tuzan lei caan ah hi bantukin kan ram pasal ṭha taktak kan neihmi hika US ram ah a ṭhu dirmi US ram kilvengtu ding zong in nunnak pek in ai petu kan pasal ṭha simi Salai Elvit le Lungmli Post ruahnak le se Laitlang lei tlunnak kong tete si zongah zei bantuk kong tete hi biaruahnak kha tuzan ah timhtuah a si bantukin tu caan zongah atu suimilam ṭemte ah tonkhawhnak in damnak kan hmuh ca le kan hmuh caah Pathian cungah kan i lawm i caan petu Salai Elvit na cung zongah tampi kan i lawm ti kha Lungmali Post ai on van chim ta ka duhmi si. I tuzaan bia kan ruah dingmi zong nan rak theih ciami tampi a um lai. Sihmanhsehlaw nan theih rih lomi zong kha a um khomi si. Siaherh tete biahal duhmi zong biahal khawh a si lai ti zong kha van chim ta kan van duhmi si. I a tawisau kong ah a tawisau kong ah cun a herh a ti ning in le caan a kal ning in kan biaruah aa ning in khan a si ko lai ti kha ka hmun in van chim ta kan van duhmi a si fawn. Cucun hi Salai Elvit hi ram le miphun a daw taktakmi a si i hopoah nih a bia ngaih nan duh cio lai ti zong kha kan rak ruahmi a si. Hika hmun ah Lungmuli Post ah a rak zohtu nih share in siseh zeidang dang tete in khan nan kan bawmh khawh tawk in khan mi tampi nih Lai miphun nih an hmuh khawh dihnak ding zong kha rak zuam cio ti kha hika hmun in sawm kan in duhmi hna si. Le biaruahnak kha kan thawk colh ko lai i hika hmun ah Salai Vit tuzan ah caan na kan pek i tampi lawmhnak kan nei ti kha ka chim cangmi ka van nolh ṭhan i a hmaisa bik ah na chungkhar kong siseh ti hika US ram nan ṭhutdirnak le nan family khi nangmah na nupi le na chungkhar lawng si lo ti na nu le na pa hei ti bantuk le na khua hei ti bantuk te kha cun na rianṭuanmi hei ti bantuk zong kha a tawifiannak in nan van kan chim kho hmasa hnga maw tiah ka van in sawm. Oh, tu bantuk caan na van ka pek i lungbili nan chungah lungleng tampi ka ngei. Ka min cu nan thei bantukin Elvis Sang ka si. Ka nupi min hi Iang Iang ti si. Kei ka khua hi Lungler si. Kan nu khua tu hi Tlawklung lei khi a si. Kan chungten US ah kan rak phan. Unau pathum kan si. Ka naupa zong hi US ralkap ah a ṭuan cuahmah ve lio. Cun hniangcem farnu hi tu high school a vun dih ve cang lai. I tu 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 hi tu lawlaw se cu ka ka ngandamnak ruangah zei rian hmanh ka tlai kho rih lo i ka tlai rih lo. I mah tiin ka um kai dinh chung lio khi a si. Ka lawm. Siseh, vei ah na chungkhar kong siseh ti na van kan chimmi cungah khan na van kan theihtermi cungah khan tampi lawmhnak kan nei. I vei ah Laitlang lei hi a biapi bik cu theih an duh ciomi a si ko lai. Sihmanhsehlaw ti Laitlang lei kan kal hlan deuh ah US ram chungah khi US ram ca i nunnak pek in ka kal ve awk si ko timi na rak i peknak ti US Army te ko si lo ti hihi na rak i peknak le zeitin dah timi khi zulhphung kan ti lai ti US Army nih an zulhphung tete cun zei kan ti hnga ram caah na rak i pek duhnak thinlung tete zeitik in dah na rak i pek zei thinlung put in dah na rak i pek timi tete zong kha ralkap lei he pehtlai in khan te na ti khawh tawk te kha na kan hrawm kho hmasa hnga maw zaangfah tein? Oh, biang a ko. Ra US ralkap pi khi cu ka ṭuannak cu vei 11 Bravo ti si. US ah nan thei bantukin department tampi um i mu. Cheu Marine timi hna um, Army, Navy, Air Force, Coast Guard, ti bantuk khin dangdang um i. Kan phunglam pi khi cu ai khat pa di ko zulh phung ti ahcun UCMJ timi nih khin a kan uk i kan ralkap pawl cu. UCMJ timi cu long form in cun Uniform Code of Military Justice ti kha si rua te. Mah kanmah upadi pi ti la cu mu. Mah khi ralkap vialte khi uk ti zei kan va tuah sual kan can sual zongah kanmah UCMJ upadi ning te khan taza cuai le dantat te hna kha kan si. I a dang khi thil hme deuh tuah sualmi pawl chim sualmi hei ti bantuk ah khan cun vei ralkap kal ding tein hrem khi taksa vuak le thongh le vei ti si lo khin mu duty hna hlei in kan ngei hei ti bantuk tansin yi hna khi chun nitlak na kan tuahter hei ti maw silole ningcang lo deuh a vun zual deuh khan cun thla hnih thla thum hna khi langkha ei lo hei ti bantuk mu. Cun ya hrem ding khi phun tampi um. I level tete khin a um cio dih ve. Biahalnak chungah khan vun peh cuahmah khi ka vun i har pah i Laitlang lei ka vun Laitlang lei he pehtlai in kai tel pah nak cu kum hnih kum thum dengmang cu si cang men la. CNF upa lei hna siseh, hika lei Laitlang lei ka hawile tampi zong siang ka kai ṭimi minung pawl zong hi rak dothlennak ah ai telmi an tam ngai cang i anmah he kan i pehtlaih pah peng i an herh an chambaumi tete pawl kha a kan hal tawn i ka chim khawh tawk ka thiam tawk te zeihmanh si lo na te khin an ca khin a caan caan cun santlaihnak tete khi rak kan ve tawn i cheukhat thil an herhmi pawl kha online maw phone chungin maw video call in maw a tlamtling kho ding khi si lo. Mas nih khin pumpak in kal kha a hau ti ka si. Cun thil tampi khi a hmun i va phak taktak lo khin cun theih theihthiam a har theih zongah khin theihthiam a harmi khi thil tampi um i va phak lo khin cun hmailei ah pehzulh peng in ṭuan ka timhmi si caah fiang tein thil kal ding hi theih hau timi ruahnak in khin training hi herh pek duh pa he ka va kal khi si. Yeah, mah ka si ko. Siseh, tampi lawmhnak kan nei. Vei hi teh US ram chungah hin mu Laimi kan ti ko lai cu ti Chinmi huap in US ralkap ah ai pemi hna hi teh minung zeitluk hrawng dah an si cang hnga, an tam maw ti kha theih kha kan duh ngai cio lai tiah ka ruah le kha na theih tawk in khan na kan hrawmh kho hnga maw? Tunai ka chim bantukin khan ralkap ti khi army lawng ma kan rel lai maw ti kha a va si le maw? Department dang Navy hna an um, Air Force zongah kan um cang. Army, Air Force, Marine ah kan um. Coast Guard hmanh khan kan um cang rua. Cun yeah, department panga ning te khin kan um dih cang rua ka te. Mah vialte khi Laimi khi hei phone usulaw cu Lai zahnih in zanga karlak hrawng cu kan um cang men la ti ruahnak ngei. Si tam tam bak ve cang te, tam bak ve cang. Si si. Kan theih bal lomi te si lawmhnak tampi kan nei. Asiahcun tu cu na khualtlawnnak kong he pehtlai in khi na van i tinhmi tete kha na van chim pah ko na te khan te. Vai ah US ram in nai thawhnak, na va kalnak, na ṭhutdirnak tete kha a hramthawk in dongh tiang te ko sih. Ka kha nan van kan hrawmh kho hnga maw ti ka kha chung in biahal awk tete kha um si le kha chung tete zong khan kan in hal te lai ti a tawi sau tu kha cu a poi lo nangmah nih a rem na ti ning khan US in nai thawhnak Laitlang na va phanhnak training na na va hi bawmh hna nak ti bantuk te tiang kha te a ṭha na ti ning khan va kan ruah ko law kha khan biahal awk tete zong kha kha chung khan a herh ning kan rak lak te lai ti kha van chim ta ka van duh mi si. Tuahmi cu mah tluk thil tampi khi si lo. Vei November 17 in khan kai thawh i Delhi ka phan. Delhi ah Delhi in Aizawl ka phan. Delhi in Kolkata ka phan. Kolkata in Aizawl, Aizawl in khan motor in Camp Victoria le mu. Tu cu Camp Victoria si ti loin Victoria Base in thlen a si cang mah ka hmun ahcun ka va kal i ve. ram lenglei he ka ṭuan khawhnak ding hmun ah khan hei ot ding khan kai ruan ah tin vei ni zarhkhat hnu ah khan meeting kan ṭhun hai sniper training tu kha kan vun ot colh. I mah sniper training kha caan sau nawn te khan ka vun pek i kan vun dih. Hnu khin cun khat le cheu hrawng khi a vun dih. I mah dih hnu khan Thantlang lei kal. Thantlang ah khan kai khawng i India lei ah khan sizung ah zarh thum leng zarh li dengmang ka um. Mah dih khan Laitlang lei kir ṭhan i tu Rihkhawdar lei, Zokhawthar lei khi Zimte lei khi ka va tlawng hna. Cun mah dih khan camp ah Victoria Base ah ka va kal ṭhan. Mah khan nithum nili ka um i mah dih hnu khan US ah kir ṭhan khi si. Si si si. Na khuallam tete zong na rak kan chimh le na va phanh khawhnak khi tam ngai i te. Hihi vai ah ram le miphun dawtnak taktak kha na rak nei ti kha fiang ko. Na rak i hliam hnu zong ah khan khi na va kir ṭhan mi kan hmuh tik zong ah khan te vai ah ram dawtnak thinlung taktak kha na nei ti kha a fiang mi si. Le biahalnak chungah khan kan van lut ko rih lai te, kan van lut ko lai i zeitindah na hmuh hna ning kan ti lai cu sniper training na pek hna nak ah khin khi na lung tling maw kan ti lai cu te, na lungtling maw, an thiam dan khi zeitluk in dah an thiam ko, ah hi cu vei pek rih an hau ko ti bantuk hna khi teh nangmah nih na lung si maw ti kha van hal ta ka duh. Um, si caan caan ka ngeih tawk tein ka pekmi cungah khan an thiam ning zoh ahcun uh, si ngai si. Rak thawk ka khan cu hmunkip in khan an vun khawm i minung 52 in khan ai ot le test khan nikhatnak nih khan test kha tuah colh si. Minung 15 lawng kha lehkhan ding khan timhtuahmi rereng si i mah tikah khan i zuam deuhnak lungput kha an ngei ruang cu mah sniper cu volunteer khi volunteer lei in kalpi khi si. A hramhram in kai kai hau timi khi um lo. Hodah si duh taktak a duh taktakmi ca lawng khin va si tikah try out kha kan ngei i nikhat chung zinglei pakua in kan awde zan pakua deng ah kan dih minung 52 kha mah in khan an result vialte kha min cazin khan kan lak i mah in khan anmah an tuah ning an awn ning tein khan minung hlei hlei ngai nai ot ko rawk te ni hnihnak ni ah khan mu. Cun an i thumnak ni hnu khan cun pahnih ni thumnak ni khan pakhat a tla. Cun zarh thum hnu zarh li hrawng hnu khan pakhat tla ṭhan. Taksang an fahnak celh deuh lo ruangah khin mu a vun har ngai caah khin. Training khi zinglei zinglei panga in kan awt i a thaizing zinglei pakhat tiang khi si. Training khi nikhat ah nazi 20 20 dengmang khi thlakhat le cheu chung khi training an tuah i fit ngai. Zarhkhatnak hrawng hna cu an i harh lawlaw. An zing zinglei an thawhka an thawngpang hna an ai hna ngaih nuamh ning khi an nuam ngai. Hi ka lei kan thiam tawk kan cawn tawk tete kha va cawnpiak ve khi si. Zeipaoh khi Mirang holh tiin cawnpiak si tik hin tlawmpal ai ziak pah rih lomi hna na um cun caan ahcun nihchuak ngai caan ta hna khi um hlan Mirang cadence an ti hla hna khi kan hei sakpi lai khi a sullam um lo pi khin an sak tawn lai. Na lungtho ngai. I zarh an a ongmi khi cu an ka lungsi taktak ko ti khi si ko. An sungkhan bak lo. Zeitluk in a har zongah khin maw cun hlan hla hmun Kawlram lei Kawl pawl training bantuk pek bantuk vuak le beng le thong le ti khi si loin an an taksa khi voi kan hman ka tong hna lo. Thla khat le cheu chung ah hin man ka kut dong te hman in khin ka tong sual hna lo. I nan duh tik poah ah nan chuak kho. Nan zuam ti lo cun nan zalong te khin nan chuak kho. Nan duh taktak lo si cun nan awng la lo ti kha theihter peng kha si le. Dongh tiang an um i an on an on khi an i lawm ngai ti khin ka hmuh. Zarh hnihnak hrawng le bang khan cun cunglei nih khan sa an dih tikah zei sa dah an duh, zei sa dah kan in thah piak lai, an duhmi paoh chim seh ti kha a kan halter le chim kha ka hal i sniper team ah training a dih hin zeidah ve zeidah kan thah piak hna la ti kha ka hal le sia zeihmanh na kan thah lo zong poi lo, ngapih te kan ei zong poi lo, a dih zok ding lawng bak hi kan duhmi si kan ti le. So har ngai an ti nain a har taktak mi ti nan ruah ve mi an vun dih ve tikah khan an lung ah khan proud nak mu ho po nih an tuah duh zong ah tuah kho lo mi kan dih khawh ve timi lungput nih khan confidence hi ngeihter ngai. Cun meithal kuan zong hi za le sniper kuan khi mu CNA tuanbia training ah minung pakhat nih training ah cun kap tam cem khi an si. Minung pakhat nih zaleng khin training chung a kan a zaza in khin an kap cio i meithal phuntling. A cheukhat cu kah hmanh khin zuam lo, vui bang khin vui mah tiang khin an kap i an thiamnak khi an nikhat hnu nikhat zarhkhat hnu zarhkhat khin a vun ṭhangcho cuahmah. I mita hlan ngai mu meng cheu dengmang tiang hi tu cu an kah khawh cang i an tlaihmi meithal nih a si khawh tawk zat cu an kah khawh cang i hmailei ah meithal ṭha deuhmi hna kuan ṭha deuhmi hna kan vun ngeih tam deuh a si cun mah meng khat te hna zong a kap khawh tu an phan te ko la timi zumhnak ngei. Ka lawm. Si, a ṭha, ṭha taktak si. Hi ti ti ruah ahhin cun sniper kah hna khi cu raldohnak vai ah hriamtlaih lakah a fawi bik dingmi a lo natein na van chim tikah khan a har ngaingaimi kha a hong si le ti. Cucu cu bantuk training nan tuah lio ahcun din ei kong ah teh nan har nan harsa ngai maw? Asiloah a za ko dah? Zei bantuk din ei dah nan ei hna ti kha teh na van kan hrawmh kho hnga maw? Eidin sniper training lio cun eidin hi a thawt khawh chung thawn kan kan pek hna. Arsa nei chel, ngasa nei chel, pe kala pe cun ṭhing bal lo. Yeah, arti, ngasa, arsa, cawsa, voksa. A sa lawng te khin ei. An ei lo bik ah ngapi zong khi sa si ko ka hin ti hna le. Khi a sa sa nei lo ni um lo ti tluk khin sa nei nga tin bu mu. Cun ar ar tin bu hna khi um. Ar khi thir bu chung an chiahmi cun caw sa zong khi bu chung an chiahmi pawl hei ti pawl khi a nei peng i ramleng ummi ka Khrihfabu siseh a dangdang ka khua Lungler pawl siseh hawikom dangdang sin i laksawng ka ngahmi tangka pawl kha mah caan ah khan uniform cawknak ah siseh rawl cawknak khan kan hmang i kan i za ngai. An ei thaw mah an ei thaw hlah sehlaw cu an an der ngai lai nain mah tluk in si lo fit ngai le ṭhawng ngai tu in khin an vun di ei in lei ahcun sa lawng te si ko. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Cucu cu kan theih bal lomi tete khi kan hi bantuk training lio ahcun biatak tein khan ti ei lei kam zong kha a rak herh hrim. A zeidang khi ramdang ummi hna zong nih kan theih lomi tete zong kha hi pin zong ah zeitluk in dah zei kan ti hnga training lio le hi bantuk thazaang chuah lio ah hin din lei din ei lei kam zong ah khan te thazaang kan chuah a herh ti kha kha na van chimmi nih khan a langhter ngai i te tampi lawmhnak kan nei. I um vai ah hin te vai kan Lairam chung i na nai chawhnak na na va phanhnak tete ah hin te an ṭhutdir ning an ṭhi hruai ning tete ka ti lai cu ti hmun tampi ah cun na va phan lai i an ṭhutdir ning, an i ṭhithruai ning tete khi teh na lung an tling maw? Ti kha a tawinak khan van si ko seh ti. Na lung an tling. Ngaknak hmun kip ahcun ka lungtling dih lonak hmun tete pawl zong cu an um ve ko. Vei ralkap security lak ning te hna mu. Cun hmunhma an khuar ning, cun clearance hmun an pawngkam hmunhma te hna an an thianhlim deuh lannak maw man tuk pawl khi zei ka ti lai lungtlin lo dak tete cu um. Cun Lairam chung Chinland chung i ka vun lu i hnawm hnawm hmuh ke tiva kam te hna hnawm hmuh hei ti pawl khi cun inn pawngkam hna i plastic le zei pawl tam tuk khi ka lung hmuih lo ngai mi te cu si. Chinland Chinram miphun le ram ca kan ṭuan kan dawt kan ti i hmailei kan kan fale kan tu le ca kan tu le kan fale hna ca um awk ṭhat lonak hmun mu a buarmi a thumi hnawm tamnak hmun rampi kan ro bantukin chiatak ding ka kei nih cun ka ruahnak sawm mu ka duh ka lunghmuih lo deuhnak te cu si. I ralkap lei ahcun dang khuate lei ka ti lai cu mu an ralkap ho ho cu ti cu min cu chim awk ṭha lo i security lak ning tete hi an i chap dingmi cawn dingmi tlawmpal cu um rih ka lungpi lonak te cu um ve nain caan ka ngei i an sin i biaruah caan ka ngei si cun tlawmpal ruahnak tete cu kan hal si cun ka cheuh kho ve tawn ko hna. Ṭha tuk, ṭha tuk. Um, kan ralkap lei kam ah hin tam deuh van kal ko si law, vai ah kan ralkap hna CNA an si ah CDF an si ah hin ral an dohnak ah hin zeitluk in dah an ral a ṭhat timi hi nangmah nih na hmuh ning ah teh an ral a ṭha maw siloah khi kan a fawinak cun te an ral hi a ṭhat ning hi a zoh dawh maw ti zong kha an ral a ṭhat tuk si zong ah khan zoh dawh lo hin ral ṭhat khawh si ti kha bantuk te kha an ral ṭhat ning hi na lung an tling maw timi te kha teh na kan hrawmh kho hnga maw? Mm. Ka lung an tling ngai. Ralṭhatnak lei hi Laipa tam deuh meithal tlai ngammi cu kan ralṭha pah an ralṭha pah ngawt dih ko. Raldohnak lei tactical movement ti lai cu mu. Mah lei le meithal kuan le meithal hriamnam ṭha ngei chinchap seh cu an ralṭhatnak hi hmual ngei deuh chinchin hnga ti khi zumhnak ka ngei. Ṭha tuk, ṭha tuk. Um, cuka zawn ah cun teh a hriamnam hi a hlan khi dothlennak hramthawk ah khan cun hriamnam cu a um lo lawlaw khi a va si ko hnga te. Atu ah hin percentage in hei tuak tikah khin zeitluk percentage hrawng nih khin dah Chinland chungah hin hriamnam ṭhami hi an i tlaih cang hnga ti khi na hmuh dan te chim awk hna ṭha hnga maw? An hriamnam tlaihmi te hi teh na lung an tling maw, an ṭha pah maw ti bantuk te khi teh chim awk ṭhat ahcun na kan hrawmh kho hnga maw? Um, Chinland huappi in cun ka phaknak hi tlawm tuk le Chinland ralkap dihlak aiawh in cun mah lei cu a vun leh ding kai harh ngai. Nain ka phaknak hmun ka, ka kal tawk mu ka ton tawk ralkap hmunhma umnak ahcun an hriamnam hi ṭha ngai. Drone lei zongah tlamtling ngai in an ngei cio in ka hmu i cun hriamnam lei zongah siseh meithal lei kan ti lai cu tu modern firearm kan ti lai cu mu tulio chan i hmanmi meithal mah deuh lawng te hi an i tlaih cang deuh khi si ko. Cheukhat khi a dang khi cu khi thlanglei Laitlang lei deuh mu Lai meithal hna bantuk an hman rih video te hna khi cu video lawng khin ka va hmu ve hna. I thil sining taktak cu kei nih ka thei ve lo. I hriamnam lei ahcun an ṭha ngai ko keimah ka hmuhtonnak cun. Si, ṭha tuk, ṭha tuk. Zenkuan zong cu cu vial ahcun um, khi kaltau kha ṭha lai ta khan ti. An zenkuan zong hi uh, na zumh ning ah hin a tlawm deuh ko tin na ruat rih maw? Cun uh, biatak tein thazaang kan chuah rih ko ti kha hi ka zawn te ah hin um, mipi nih a kan zoh min tampi lai caah khan van sawm pahnak te khan te uh, a hriamnam kong le a zenkuan kong ah khan van chim ta na duhmi um maw? Mah pi cun um theng lo. Kuan hi tlawmpal te khi limit ngaimi thil si. Meithal meithal cu nan thei bantukin zeitluk meithal a ṭhat sui hmanh in hnai tuahmi sihmanhsehlaw kuan dih cun fung hi si ko. Mah si tikin kuan hi ra hmailei ahcun hman cawk loin kan ngeihmi khi cu a phan te ko la ka zumh. Tu zong an i za ngai ko. Nain hmailei i dohnak hi tuni kan i doh dih thaizing ah a dih lai i zarhkhat kan i dinh lai, zarhhnih kan i din kho la ti bantuk khi chim awk ṭhatmi si lo tikah khin hi fimkhur tein mu ralring te khin duh paoh in an kap lo, ralring te khin an hmang. Yeah, an ngeihmi te kha caan ahcun khi thlang ram tupi chung hna an rak kal i meithal kuan rak va lak ṭhannak ding hmun te hna khi kir ṭhan caan te hna khi a va rau kho tawnmi khi si le fimkhur te khin an hmang, ralring tein an kap. Cun an ngeihmi kuan vialte kha biapi khawh chung mu santlaih khawh chung santlaih ding khan an hmang peng. Si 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 ṭha tuk ṭha tuk. Limit deuh in khan meithal kuan kan hman tinak kha a hung fiang ko te. Ramdang ummi hna zong nih khan tam deuh in thazaang chuah rih zong kha kan hau peng rih ko hna lai ti kha i dinh awk kan ṭha ti lo ti kha a van fiang mi kha a si. Tampi lawmhnak kan nei. I Laitlang na chuahtaknak kha a sau cang lai va si ko te. Nan khua Lungler a si zongah khan na Laitlang na chuahtaknak a sau cang lai caah atu a sau cang lai tikah atu na va tlun ṭhan na va hmuh tikah khan teh na feeling zeidah a lawh khi Chinland chung cu kan ram a si timi ruahnak te zong khan na neih lai tikah hika ram na va phanh tikah khin teh na thinlung in zeitluk in dah na khansa kan ti lai cu ti na thinlung ai hlawh sai ai nomh timi te teh na kan hrawmh kho hnga maw ka zawn te khan? Vai Aizawl in kan vun ṭum mi tlang hrawng ka vun hmuh. Thli thlikik te khi a vun hrang. Ai na van hna an zuang khi hlan i ka ngakchiat lio i tupi chung i va aw tete hna ka vun thei. Ka mitthli hna hal dih. Kai kai nuam tuk. Yeah, mah caan sau nawn nazi pakua hrawng hnu kan Victoria Base pi kha hmanthlak lawng in ka hmuh balmi kha ka vun luh khawh cu ve Pathian min thangṭhat lo in ka um kho lo. Ka phak bak khan ve vawlei pi kha ka hnamh colh ko. Tluk cun ka ngai. Yeah, thlen hlan lio bantuk te khan zei paoh khi rak rak thar ṭhan ding in ti lo cu mu. Thlik tiva pawl zong kha an haw te hna zong ai khat par i lung ka hmuh tawnmi cun thingkung cun ei awk thil zei paoh khi hlan lio thil pawl kha rak remind ka ti lai cu chungah vun chuak ṭhan lungleng ngaingai. Si, si, si. Cucu cu na va phanh bak i cutluk in na van feeling ahcun ramdang ah ummi hna mino tete hna zong khi rak phan kho cio hna seh ti khi na saikuyin hna um maw? Na sia te an herh maw ti khi teh? Aw, tu hi cu dothlennak lio si. Vacation bantukin khin cu mu tlawmpal te kal awk ṭhat lo dinhmun deuh khin si. Hnu ah khin cun an rak ra cio lai zeitluk in dah kan Laitlang ai dawh, kan vawlei a ṭhat, fing le tlang, kan saram ngeimi pawl Pathian nih a kan pekmi ram zeitluk in dah sunglawi timi khi an rak hmuh ding an rak teh cio ding khi mu. Ka duh ngai. Hmailei ah Chinland pi kan ram si te lai. Kan cozah nih zong tu hi ramleng i ummi Laitlang kan hmu manh bal lomi a chuak tharmi pawl ca zong khin zeidah program te hna cu an tuah te lai ti zumhnak ka ngei. Mah pawl nih khin Laitlang pi a rumter te ding le a ṭhanchoter taktak te dingmi minung cu an si te men lai ti zong ruahnak ngei chih fawn. Si si si. Si si tampi lawmhnak kan nei ve ah Victoria hrawng kha kan ve kan van lut tuah la le ti. Victoria hrawng kha bom hna an rak thlak lio ti bantuk tete kahdoh ton lio hrawng kha kha khan na um lio si ti thawng kan theih tikah khan cucu a dikmi a si ko lo maw? Cucun vai ah Laitlang chungah khi bantuk kahdoh ngaingai khi kan tong bal in ka thei lo keimah nih cun kha si tikah a chungah a ummi minung pawl kan ralkap an si ah mipi an si ah zeitluk in dah khi zei kan ti hnga an ṭih ti bantuk le zeitluk in dah thinphan awk an thei maw ti bantuk khi an umtu dan kan ti lai cu ti khi khi vai ah na kan hrawmh ko hnga maw zeitluk in dah vai khaka Victoria a rak tuk lio khan te na um lio a si ko ahcun ti kha na van hal ta ka duh. Mm, ka um lio si. Ve mah mah ni kha sniper pawl an graduation nak ding nikhat ai duh ah khan si meithal ka final testing kan ngeih ni khi si. Zanlei pangli le minute 15 in khan test kha ai ot ding kha si. Minung pakhat nih khan minute 2 cio ngei target kha meter 500 hrawng ah hlatmi kha voi hnih cio kah hau ding kha si. Hi mah lio ah khan CNF party lei upa pawl zong kha pawng ah khan thlam tiang ah khan kan ṭhu i kemh leng deuh khin si. Lava gate pin ah khin si le mu. Mah khan 4 le minute 15 in khan mah meithal ka cu an vun aw te an vun kap an vun kap i cun minute minung pahnih kap dingmi a vun duh rih bak khan vanlawng bak cu vum ti bak kan cung bak cun ra ko. I bom bak kha hmaisabik kha kap le kapmi kha van ah vawlei ah va phak manh lo khan vancung ah khan a puak i a puahmi kha kan lu cung lei ding nawn te khin a puak. Mah khan cun mah hnu khan vanlawng pali ra chabi voihnih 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 ti khan an kap i yeah mah dang kha cu nan thei dih ko la zei cang ho dah thi ti bantuk pawl cu mu mah ti khan lau ngai khan nikhan dang ni cu kan lau ngai ko takte ti cun cun thawngpang zong kha thang a puak ning zong kha khu ding ngan pipi khin a rannak in cycle in khem lei ah khan va lut i Yeah, meithal pawl kha kan i ready ti khan ra rih ding hna cun kah ding hna kha kan timhtuahnak kan ngei. So, nikhat nak ni kha cu kan lau ngai. Ni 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 thum hei ti zarh zarh ni ra rauh khan cun kan lau ni ma ti. Oh. Si si. Si lau lo awk cu a ṭha lo ti vei ah nang hi cu hika hmun ah caan saupi kha US fimnak siseh ti ral fimnak zong kha na rak tep cang i ti nang khi cu tlawmpal ti khi na van temtuar khawh deuh men lai. Sinatein khika a hmun ah a rak ummi hna pawl tu khi zeitluk in dah an thinphan hnga ti khi ka ruah ah khin ka zaang khi an fak taktak. Le a zei si hmanh ah Pathian ṭhawnnak le Pathian huhphenhnak ruangah khan hi thil tiang khi him tein um khawhnak kha a si caah khan tampi zong kam khat lei in kan rak i lawm ko ngaihchiatnak lak a si na ti khan Pathian huhphenhnak kha kan rak hmuh caah khan kan rak i lawm tuk ko ti kha chim ta ka duh le kha kha Victoria lei ah khan cun van si selaw vai ah tuan deuh ah na van chimmi hrawng ah khan drone kong kha tlawmpal na van chim ti khan ti drone hi mi tampi nih cun hmanthlaknak sawsawh hei ti bantuk ah khin rak ruah khi a si kan ti lai cu raltuknak tiang tiang hin cun a hmang kho hnga maw ti bantuk zong khi mi tampi nih an rak chim tawn. Khakha a si tikah tutan na va phaknak hmun ah cu bantukin drone hna cu zeitluk in dah hriamnam ca te ral hriamnam ca khin an hman khawh na lung te a hmui maw timi kong kha drone lei kam he pehtlai khin te na kan hrawmh kho hnga maw? Mm. De drone lei expert cu si bak lo. I theih tawk te cu an hman drone khi tu ah khin a biapi tukmi hriamnam ah khin ai cang. Fei takte ti cun Kawl ralkap jet fighter man a ṭih deuh drone ti selaw drone hmanh khi ṭihnung deuh ding dirhmun tiang khi ṭihnung. i kan cungah duhsah tein a ra i maw khi ding nawn te khin an thlak khawh puak khawh i a puah khawh ning zong khi kei motor 60 millimeter level tiang khin pathum pali hna ai ai thlai i video zong ah khan ai thlak a vun Facebook zong ah khan tar zong in hmuh ko lai. Ṭihnung ngaingai i ral hmailei zongah ka ral doh tik i kan teinak nganpi ah ai tel ve dingmi mu contribution a ngeihmi khi a si. Mah zong mah hnak zong va ṭha chinchin te lai timi kha vun chim ka duh. Siseh, tampi lawmhnak kan nei. Cucu mit na mit bak zong in khan te a dang nih hin cun video hrawnghrang in khan kan hei hmuh i thawngpang lawng khan kan theih. Sihmanhsehlaw nang nih cun na mit hrimhrim in na hmuh caah khan khakha na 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 bei tampi a sei tinak salai cu te. Hi hi hmailei ah tampi kan hman khawh lai i ṭhathnemnak tampi zong a kan chuahpi khawh lai ti kha na van hmuhmi na kan hrawmmi cungah tampi kan i lawm. Le ralhrang lei ah hin van kal tuah si law ralhrang lei hi na phanhnak chungah hin an dirhmun zeidah an lawh an thazaang hi a der ko ti maw na hmuh na hmuh ning te kha teh na kan hrawmh kho hnga maw ralhrang lei kam? Ka hmuh mi ti ahcun mah tluk cun a tam lo i an thazaang cu hmunkip i an ṭialmi nan rel cio ko lai. An thazaang cu a der ngai cang. I palik ralkap palik pawl hmanh khi ralkap ah khin attach khin mu ralkap bantuk khin an ṭuanter colh palik rian ṭuanter ti loin ral hna hmundang hna an dohter hna i Thantlang palik kan tlaihmi hna zong kan theih ko lai. Ralkap an si lo cu palik an si cu mu. Ralkap an i zat lo tikah palik pawl zong kha hi sidan tiang anmah i an rak luhhnawhnak rianpi kha ṭuan khawh ngah ti loin ralkap rian tiang kha hmailei ah sidan ah mu an dohnak in hmun tiang a vun phakmi nih khin an thazaang a vun der ngai cang, a zor ngai timi kha a vun lang. An moral zong a dong ngai. Khi duh bak in kal duh tuk mi mu ral doh duh tuk mi lungthin in khin hmai in kal theng ti lo timi zong kha lang pah ngai. Si si si. An thazaang hong der ngai cang timi thawng van theih cu kan ni lei ca cun khi a nuam ngaimi thil pakhat ah hong cang le te hi Pathian thawng si ko. Sin na va hmuhmi te na kan hrawmmi cungah tampi kan i lawm. I pakhat van van hal ṭhan ka duhmi cu mi tampi nih zapi nih hin cun zapi nih hin cun raltuknak kong hi cu kan hei hmuh khawh tuk lem lo caah khan te kan hmuh khawh tuk lem lo caah khin tahchunhnak in pakhat kan chim si cun Thantlang hi ziah kan lak bal lo hei ti bantuk Hakha sakhan hi ziah kan vei bal lo hei ti bantuk khi um ngai kha kha si tikah khin teh ralkap lei kong he pehtlai in vai ah hi hi Thantlang kan lak khi palik sakhan cu hei lak a si ko nain anmah ralkap sakhan taktak hi hi pakhat lawng nai teh van lak ah hin zeitluk khin dah nangmah nih a cuai na thlai dan ah khin lak ah hin maw atu lio ah hin a ṭha deuh ko ti khin na hei ruah asiloah ah hi cu lak rih loin ka dang hmunkhat tete ah hmunkhat deuh ah hin lak hi a ṭha deuh hei ti bantuk tete khi ti sakhan laknak kong he pehtlai khin teh na hmuh ning na kan hrawmh kho hnga maw? Voi Thantlang ah phan i ral voikhat te lawng ka domi ka si le mah ruah mah biahalnak cu a thuk tuk caah khin ka ruahnak ti lem khi cu mu vun chim ding khi har. Mi kei ka ruahnak hmuh ning ahcun Thantlang ah khin Yeikha kan ti lai cu. Nam hopaoh theih ciomi kha vun chim khan si law. Yeikha timi supply an ei dingmi an thilri ca maw cun minung thlen le a khuai khawnmi a zawmi kirpi ṭhan tei ti bantuk ah khin nan theih cio lai helicopter deuh khi a hmang timi khi nan hmu la. Cun Facebook tampi ah nan hmuh chih le mah helicopter lila hmanh kha Voi hnih voi thum hrawng in an thlak hnawh cang i meikhu khat din khan a zuang ṭhan tawn timi kha na hmuh chih fawn ko la. So zei khi dah mah nih khin a langhtermi cu motor lei le mu lei vawlei in khin an i bawm kho tuk ti lo timi pawl hna kha lang. Mah si tikah mah ning tein tu ning tein kan kalter peng kho si ahcun kah lo tein mu pumpak minung dah i doh lo te hmanh in khin a dih khawhnak lam hmanh khi um te kho men timi zong ruahchannak um. Cun va lak ding le va kah ding khan cun khika ummi pawl nih an thei cun lai. Hmunhma an khualmi ṭha ngai kan ti lai cu. Cun va lak tik khin kanmah lei khawn-den ding le nunnak liam ding kha chance kha um pah kho menmi si. Nain cunglei timhtuahmi pawl kha cu hopaoh nih theih dih si lo i hmailei ah thawngpang dangdang zong a ra te kho men lai ti kha vun chim ka duh. Siseh, siseh, se tampi na hmuh ning tete kha vai ah mipi nih hin cun i hnawh lei paoh kha kan rak duh le te na kha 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 si lem lo ti kha na van kan chim mi nih khan kah huaha lem lo zong ah khan vai ral cu tei khawhnak lam um ko ti na van kan hrawmh mi zong kha thazaang ngaingai si ti kha kan chim ta ka duh. Le Thantlang kan van phanh lio lo lo ah khan Thantlang kong kha van kal deuh rih ko si law Thantlang ahhin nangmah na ṭhutdir lio ah khin pakhat khat khi atu na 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 hi khuandennak kan ti lai cu te khuandennak na ton hi a si tikah cucu nangmah na nai khuandennak kong he pehtlai in teh khaka Thantlang na um lio hrawng a si tikah khan zeitluk in dah na tuar temtuar timi kong kha nai khuandennak kong te ka ti na van kan hrawmh kho hnga maw? Hmun dangdang zongah ka vun chim cang ko nain. Hi a ka tuar ning cu a fak ngai mu. Yeah, ka mah lio caan te khan ka ruahmi pawl hna kha ka vun chim bal ti le chim dih bal lo. Vei meithal kuan ka takpum a vun luh lai te bak khan meithal puah ka theih bak khan kai teng colh i kai teng bak khan cun ka hngawng tanglei cu a vun hit dih. A hit dih khoika dah kan khen timi ka mah lio ahcun ka thei lo. Nain a vun linh pah nak hmun khi cu ka thin zawn khi a lin pah tikah khan ka thin hrawng kan khen rua ti kha ka ruahmi si. Mah in khan cun ka thaw kha ka thaw kho huaha lo. Thawpit khi thawpit khi si ko cun ka cawl kho lo. And holh zong ka holh kho lo tikah khan thi cang ko rua la ti kha ruahmi cu si. And sau ngai ti khan ka tuar i lio caan te khan cun mah hi pei thihnak hi si ko hi tah ti khan yeah thla ka cam. Ka sual ka sualnak ka sual chirnak hna caan hna tlawmpal lungchung te khin thla ka cam. Bawipa na pawng te ah phanter te ko ka thih sung cun timi kha lungchung tein thla ka camnak pawl zong cu an si. I sau deuh vun rauh hnu khan tlawmpal kha ka vun thaw kho ṭhan. Tlawmpal te khi mu ka thaw ka cuap ah ka cuap khan khian chih tikah khan thi le ti kha a rak khat dih tikah kha mah nih khan thaw ka thawt kho lomi kha si. Tlawmpal sau nawn hnu khat ka vun ka aw kha a chuak kho. Cun a fah tuk tikah khan tlawmpal ka au kho, ka hreu kho. Mah khan mah zongah ka nung ding ti kai ruat hlei lo. Nain ka holh khawh tikah khan ka thih hlan tiah ka chung le ka nupi biacah ta lo cu ka duh. Ti ah khin ka sniper ka naupa kha video rak ka zeih. Biacahnak te ka ngei cang ta la ka ti. Chung le siseh kan nu kan nu sinah khan mu mangṭha cau tuk khin ngaihthiam hal pah cun kan kal tak chung lai ti bantuk pawl zong kha ka vun chim ta manh. Belte zong kha video ah um ko. Mah ti khan khi a kan ṭumpi a kan thlop i long story short maw tawinak tawifiannak chim ahcun nazi 30 hrawng hnu ah khan India lei ka phan i ti khan a kan thlop i zarh thum hnu ah khan ka kal kho ṭhan. Mah hlan kha cu kal zong kal kho lo ka cawn ṭhan hau ka ti le cu. Ruang cu ka kap lei ruh kha an an hlai an lak i mah ka kap i ruh kha ka ban ah khan an benh ka ti le cu mu. Mah tikah khan ka orhlei tu ke kha a cawl kho lo sau ngai. Zarkhat zarhhnih dengmang kal ka cawn ṭhan rih si. Yeah, detail ngai in ka vun chim i dang tam deuh cu um ko nain mah cu biapi tuk theng lo. Si. Bantuk tiang tiang temtuarnak tiang na va tuar ko zongah zeitluk in dah thin na thinlung put kan zoh tikah khan te thazaang khi an rak la tuk cio theo ko lai ti kha cu zumh lo awk le ruah lo awk hrimhrim kha a ṭha lo. Ram le miphun na dawtnak le ram le miphun na dirpinak kha cu mi tin hmuh khawh a si ti kha van chim ta ka duh i cu cu dawtnak zong cu Pathian nih vai ah damnak tu in thluachuah an pek ṭhan caah khan ti Pathian min zong kha thangṭhat lo zong kha a ṭha lo ti kha van chim ta kha ka van duh. Le se Kan ral doh ning kongah na zeitluk in dah na hmuh ning ah khan ti vai hi tluk hrawng cu kan rau rih ko lai ti bantuk tete khi cu mah le ruahnak cio khi cu hei chim lengmang cio cu si. Hi khi a si tikah khin teh nangmah zong nih ral an doh ning kong he pehtlai in na hmuh ning hihi tuan ah Kawlram pumpi huap in a si lo hmanh ah kan Chin ram chungah hin tuan ah mah tluk hrawng cu kan rau rih ko lai ti khi teh na hei na ruahnak te na ruahnak na kan hrawm kho hnga maw ka kha na hmuh ning te thazaang la caah te ko sih. Si mah kong kha cu kan pu le tampi an chimmi kha kai hrawm ko. Aa rau pah rih lai. I tiah a rau pah rih ko lai. Cun raldoh ning zong kha aa thleng cuahmah te lai. Vei voikhat ah hlanlio hi hlanlio pi chan i mah ni ah kan i tong ti hna lai mah ka hmun ah ai ruangpi tler dih i doh kha si fawn lo si ti fawn lo cu mu tlang ah i thup kor chungah i thuh chuah i kah i zaam hei ti bantuk chan khi van si tikah khin ral doh khi a rauh ter ngai. Tila a rau rau ngai cun rau rau ngai rih la ti zumhnak ngei. Si si si. Na va phanh ka vaya Laitlang Lairam na phanh ka le na hong kir lei hrawnghrang kan ti lai cu mah tluk hi teh an ral doh ning an um ti ning le an ṭhutdir ning hi teh tampi ai thleng ko ti na hmu maw zeitluk in dah an thlen ti khi teh na tah a fung ah percentage in va kan tah piak phot ko law zeitluk dah a si hnga ti teh na kan hrawmh kho hnga maw? Vei kan Lai kan Lairam kan Laitlang lei Chinland chung ralkap uar um tuk khunnak cu thlennak khi an welcome mi khi si. Ṭhanchonak ding lai caah le cun ramleng lei ruahnak ramleng lei ngakchia an si ah upa an si ah ruahnak ṭha khi opening open mind te khin ngei pengmi an si tikah khin thlennak welcome mi cu vei kei cu ka lungthin camnak khi si. Na ho paoh ho nan va si ho kan si ah ramleng ummi ho paoh ruahnak ṭha miphun dawtnak ngeih ruang i ruahnak cheuhmi ruahnak biapekmi khi cu an welcome peng an upat peng i tu zongah mah thawng in khin a ṭhangcho cuahmah ti khin ka hmuh. Si si si. Tampi lawmhnak kan nei. E, a biahalnak kha kan van peh pah thluahmah ko rih lai te. Raldoh tikah hin ramleng lawng kha heh tiah ṭan awk kha ṭha lo kan ti ko lai cu. Ramchung lei lawng zong khi chat tiah kannih khi hriamnam kong ah khin kan ngah khawhnak ding khi har ngai. Khi a si tikah khin um, kan cawlcangh ning ah hin ramchung le ramleng ah hin ai balance ko ti man na hmu asiloah ai ramleng nih hin kan iap deuh ko hna kan ṭang deuh ko ti man na hmu asiloah uh, ramchung lei ummi khi an ṭang deuh ko an thazaang a ṭhawng deuh ko ti bantukin dah uh, na hmuh ning kha van kan chim kho law van kan van kan hrawm kho ve le ti kha kha kan thazaang. Kei ka va kal lio i ka phaknak hmun hi uh, Camp Victoria, Victoria Base PKC nan thei. Uh, ralkap timi ah ka hmuhmi hna le uh, kan i ka kai komhmi hna cu CNA lawng khin si tikah hmun dang kip uh, Chinram huap in khin uh, ka hmuh dihmi khi a tlawm ka hmuh dihmi thil khi a tlawm ngai. I uh, nan ho paoh kai ummi cio a um ciomi bantuk hin uh, ka kal hlan ah khin rak ruahmi khi cu kan hi ve. Keimah in ziah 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 timi mu ziah timi te khi ho paoh nih uh, chim khi kan i hoih ngai uh, zei thil va cang ah ziah uh, ti kha uh, mah biafang awt in khin uh, bia kan chim cio. I ramleng hi uh, US thil kal ning in khin uh, ruahnak kan vun cheuh khawh si ahcun mu uh, US si zongah uh, Australia lei zong si ko lai Canada lei zong cu a si ti ka theih. Uh, cozah social security le cozah uh, rammi sinak green card si maw refugee status si maw uh, tax pe lomi kan um lo uh, mu akhun uh, tax khi nan thei dih ko lai uh, thil kan cawk zongah uh, tax kan pek uh, lakha kan chuah zongah uh, tax kan pek uh, kan thi zongah tax kan pek uh, cun zei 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 poh khin tax khi um i mah tax in khin uh, ralkap hna khi mu fawinak cun ralkap lei khin hei zoh usih law thil dang tampi hmannak ah mah tax tangka khi uh, ralkap nih khin uh, kan ei te la mu hi kan ei mi kan ngah kan ngah tik zongah khan tax kan pek ve ṭhiamṭhiam rih ralkap lila zong nih khan i mah khan zeidah ka vun chim duh tiah cun uh, tax kan pek mi in khin an dir khomi si. Kanmah tax pekmi thawngin khin ralkap pi khi a kal ti khi theih dih si ko natein ralkap ah khin uh, mipi nih khin uh, va thlak lennak hi uh, um theng lo. So mah si tikah ramleng ummi zong nih khin uh, hi kan theihthiam dingmi cu ralkap thil kal ding cu uh, hi ralkap kal ding te khin a kal awk si a kal peng ko i kanmah ni nih cun kan si khawh tawk tein miphun caah uh, kan fimthiamnak kan tang kan kan chaw le va kan pekmi kha i lunghmui usih law uh, ralkap lei he pehtlaimi khi cu ralkap hi ṭuanter ko usih timi te kha ramleng lei le ramchung pehtlai ning balance lei mu khan vun chim ka duh. Se uh, tampi lawmnak kan nei na van kan hrawmhmi ṭha tuk. I um, Laitlang lei na va hmuh ning ah uh, na va phaknak tete ah khin um, zei kan ti hnga an chanbau ngai ko rih ral ralkap lei kan ti lai cu te an chanbau ngai ko tiah uh, rep a herh ko rih tiah na ruahmi te hrawmh awk a ṭhami um maw siloah hi cu a phat lem lo a ṭhat lem lo khan cun te poi lo chanbaunak lei kam hi cu mu chanbaunak lei kam hi cu hai chim tuk lo zong khin poi lo nain chim awk a ṭha ko na timi kha te a um a si cun na ka hrawmh kho hnga maw? Uh, mah kong hi cu ka hmuhnak hmun minung pawl sinah khan pumpak in hei chim kha a ṭha deuh men le zapi hmai chim dih kha ṭha theng ding ka zum lo. Se ṭha tuk. Uh, si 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 ka kha a dik a dik mi se uh, kan i lawm. Cun velte na va phaknak na um, khi comment kan ti lai cu te comment sniper lei ah siseh a zeidang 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 lei kam zong a khan drone lei kam ne na va hmuh thawngpang na van theih ning na van hmuh ning tete pawl si zong ah cun an na ṭhithruainak ding kong tete si zong khin uh, comment pek na duhmi te um maw na na va hmuhmi chungah? Mm. Uh, kei ka hmuhmi cu uh, lunghmuihnak le lunglawmhnak lawng te khi si ko. An tuan ning a ṭha tuk. I thazaang kan pek peng ding kha ramleng mi ramchung mi lila zong kei kan zei ka ti lai kan tang peng rih hau timi kha chim ka duh. Cun mah te ah khan tlawmpal pakhat vun tan ka duhmi cu bawmtu le ralkap a bawmtu hei ti bantuk lei ah hin ramleng i phaisa lei thawhtu a kan bawmtu ruahnak a kan cheuhtu mu anmah khi credit kan kan pek tluk le kan i lawmh tluk khin ramchung ummi khuate lei mu tam deuh cu khuate lei ummi kan Chin unau vialte zong hi lunglawmh lunglawmhnak bia chim khi tam deuh khi kan vun ngeih deuh zong ding khi ka duh pah. Ralkap khoika ralkap pawl an phak poah ah khoika le an kal poah ah ti an an khua an rak phak si cun rawl an rak pek hna khi an ngeihmi tete khi mu an pek hna rawl ihnak hmun tete hna an an serpiak hna an i dornak ding hmun hna an tuahpiak hna. Anmah pawl taktak anmah pawl zong nih khin an phaisa lei le fimnak thiamnak lei an i bawmh khawh lo zongah nunnak ding tiang khin an rak i tel ve. Ral tampi khin teinak zong khin anmah thawng in le intelligent lei zong khi mah pawl in tuk lei lo lei tampi khin an i tel. Anmah pawl chung zongah khin lunglawmnak chim ding le bawmhnak hal ding le theihpi peng ve ding khi an si ve ko rua timi ti a vun chim ka duh. Si ṭha tuk na van kan hrawmhmi. Kan ruahnak hi nazi pakhat a hung phan dengmang le ti nangmah zong na van ba ngai la le vai ah kan van a ngol cu kan van ngol pah deng ko lai natin biahalnak tlawmpal pakhat hnih thum te comment hna um si cun kan rak hal te ko lai ti kha vai ah van hal ṭhan ta pakhat ka duhmi cu ral mah hlan kha cu ralkap lei kong deuh kha kan hal tikah khan mipi na hmuh hna ning teh an thinlung a ṭhawng maw? Mipi kan ti lai cu ti mipi lei ralkap si loin kan mipi lei hi teh ralzam dirhmun in minung tampi an um tikah na va hmuhnak na va phaknak tete hna khan teh an lungthin a zor tuk maw an lungthin khi a zaw tuk maw ti bantuk te kha na hmuh dan kha na van kan hrawmh kho hnga maw? Mm, si, mah kong ah hin ka khuaruahhar pah ngaimi si. Refugee camp bantuk mu Delhi i Laimi tam har ngai le rethei ngai an umnak hmun ka phan cun Zokhawthar i refugee camp hna mu ka chung le pawl zong a cheu tlawmpal an um ve. Mah ka hmun hna ka va phan ai ka va phan i an lung Pathian lei ah khin an lung rak ṭhawng tuk. Mah thawng khin mu cun zeipaoh khi Pathian bochan chinchinnak ding lei khin thazaang an i lak i uar an um ngai. Ka khuaruah zong khi har. Cun mah kong vun chim hnu ah pakhat rumi cu ram ṭhat ṭhan ding khi an i ngaih tuk. Hun le hma kanmah anmah an lo le an inn te ah va kir ṭhan ding khi an i ngei tuk. I mi rampi mah bantuk zalong tein an zalong taktak kho lo an lungthin khi mu. Khi hopoh US a phanmi zong khi a cheukhat nih an lung chungah um ko la Malaysia phanmi si Japan si ah inn le lo kan ngeih bantuk hmanh ah hmunhma te um hmanh ah khi kan kan hmunhma taktak si lo timi kan lung khi chung te ah khin um tawn. Mah bantuk te khin an ngei an um ve ko rua te. I an lungput cu yeah, mah lei khi mah hrawng hi si men la ti ruahnak ka ngei ka hmuh tawk te le ka va chawnh tawk te khin mu. I bawmhnak tete kha an ngah pah. An lung a dong lo. Pathian lei ah khin an ṭhawng tuk timi te kha vun chim duh. Si si bai ah a ṭha tuk mipi lungdongh lai he phan cio mi si le te na hmuh ning ah an lung a dong lo ti kha na hmuh khawh tikah khan kanmah zong lawmh kan rak i lawmh cio dingmi kha a si. Cun nangmah hrimhrim zong an i hmuh ahhin an i lawmh ning khi a zual hrimhrim la ti kha cu chim chim hau lomi si thazaang tampi an ngah ko lai ti zong kha hmuh khawh a si ko. Le a donghnak lei question bantukin van kal ko si law ramdang tete ah hin kan Laimi mino tete hi an kal pah kan ti ko lai cu ti tu dothlennak um hnu ah hin an kal pah hei ti bantuk tete hna kha a hong um tikah hi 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 na va na va um lio cu a si ve ṭheo lai ti khan ka ruah le um, a tangmi hna kan ralkap nih hin hi ka zawn te ah hin thazaang dernak ah hin an hmang maw asiloah an thazaang hi a der lem lo tiin dah na hmuh hna ning te khan na kan hrawmh kho hnga maw? Um, uh, Paoh le cung si bang an i i theihthiamnak khi um theihthiamnak khi um pah len ko. Cheukhat cu u le nau ngei lo a nu lawng hna um cangmi ti bantuk hna an um maw? Cun cheukhat cu you know zeipaoh khi a ruang tampi ruangah khin an pal an palen si awk si lo ti khin hohmanh nih kan chim khawh ding khi si lo. Chimnak nawl zong kan ngei theng ka rum lo. I an i theihthiam ngai cun ralkap lei in moral lei ah a tla maw tiah cun tlak pah caan zong cu um ko la. Nain an khi i ziak ngai pahmi khi si ko. An rianṭuannak le ve ah khin khi effect tuk lo mu. Khi effect a um tuk lo. Ṭha tein rian an ṭuan kho ko. Khoika ral poah US hmanh ah ralkap chungah cun ralkap hmanh in a zaammi mu tuk paoh cu um peng si. So nain ralkap chungin a zaammi cu kan tlawm te. Nain mipi tlangval mu ralkap ṭuan kho ve dingmi dinhmun pacang a thazaang ngeimi minung hna an kalmi ti bantuk chungah khin cun thazaang mah tuk cun zor thang. Si si si. An thazaang kha an thazaang a zor lem lo ti kha na hmuh ning kha a si ko te. Si, si si tampi lawmhnak kan nei. Uh, a donghnak a donghnak te ah bia hal tete kan thiam lomi le kan hal khawh lomi tete nangmah na lung um tete zong kha um lai ti kha ka ruah le um, kha bantuk tete zawn ah khan a ṭha na ti ning in le hika zawn tete cu vai sia ka sia herh ko timi te chim na duhmi a um si cun kha kha va chimnak caan kan van onh tuah la le nangmah nih a tawisau kong ah khan cun a rem na ti ning kha si ko si lu te nangmah nih va kan ruah ṭhan ding kan van sawm ṭhan. Hmm. Ka lawm. Na bia halnak pawl cungah ka lawm. Ṭha zong a ṭha. Kei zong bantuk interview lei le bantuk biaruah khi tong balmi ka si lo. Thiam lo tuk ve lai. Na hal nan kan hal ding le nan kan hal duhnak te hna zong khi ka khen kho lo caan tampi um lai ti zong khi ka ruah fawn. Cun mipi lei zong nih ka chimmi nan i fian lonak hmun zong khi tampi um lai ti khi ka ruah. Nain ka lawm tlamtling ngai. Siaherhnak ti le ahcun ka vun na halmi kha na vun khen ngai i ka chim timmi le ka tonmi cu mah hrawng khi si ko. I mah tluk pi khin chap ding le vei ti ding khi um lo. I kei kan rampi ca hin kan thiamnak cio in khin ṭang usih cun thlacam thlacam kan Chin rampi ca mu Chinland pi ca hin thlacam zungzal usih. Teima tin kan thazaang chuah peng rih ko usih timi te kha mipi sinah vun ca kan duhmi cu si. Ka lawm. Siseh, tampi lawmhnak kan nei. Tuzaan ah mipi hna hmai ah hiti bantukin Chin paralṭha Laimi nih kan zohchunmi kan paralṭha taktak na si. Mipi sinah hiti bantukin na ton mi tete, cun na siaherhmi tete, na hmuh ning tete zong na kal hrawmh ca zong ah khan tampi kan i lawm. Mipi zong kha tampi an i lawm lai, an thazaang zong kha a karh hrimhrim lai, a ṭhawng chinchin ko lai ti zong kha ruahchannak kan neihmi si. Na temtuarnak, na teminnak vialte zong Pathian nih damnak tuan in pe ko seh ti zong kha thlaza kan in campiak cio lai ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Tuzaan ah hi bantukin Lungmuli Post ah bia kan i ruahnak le chungkhar biaruah bantuk tein kan i ruahnak le hi bantuk tein mipi sinah kan rak chuah langnak ah kan thiam lonak kan palhnak le zeimaw dawh deuh lo tein kan khi zei kan ti hnga kan biachimnak te zong kha um kho men zei si hmanh mipi tu nih ruahzia kha na kan thiam lai ti zong kha ruahchannak kan neihmi si. Hmailei zong ah hi bantukin ram le miphun ca siseh, hi bantukin biaruahnak in siseh, caan zong nan rak kan pek ṭhan te lai ti zong kha hika hmun in van chim ta ka van duhmi si. Tuzaan ah biaruahtu vialte, bia a rak ngaitu vialte le ka hin Salai Elvis kan pasal ṭha taktak zong hika hmun ah caan saupi na van kan pekmi cungah tampi lawmhnak kan nei. Tuzaan lei kan biaruahnak cu mah vial si ko lai. A kan zohtu vialte mipi hna mangṭha diu tiin hika hmun in Lungmil Post nih mangṭha kan cah hna, kan i tong ṭhan te hna lai ti kha chimta ka duhmi si. Tampi lawmhnak kan nei.